Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Мар сярысь вералом туннэ, вакчияк валтӥсез сярысь. Кун Кенешысь депутатъёс дурбасьтӥзы Артём Николаевез Удмуртилы выль прокуроре юнматон понна. Ужпум эскериськиз элькун парламентлэн азьвыл чакламтэ сессияз. Эгра ёросысь «Зура» агрокомплексын техниказы техосмотр пыр потӥз. Тулыс татын 1800 гектарлэсь ятыр мосты гыроно-кизёно луозы. Удмурт театрлэн сцена вылаз шудӥзы Коми йӧскалык театрысь артистъёс. Сыктывкарысь театр асьме доры «Большие гастроли» федерал программа улсын вуылӥз. Элькунлэн тӧроез Александр Бречалов 24-тӥ оштолэзе элькунын югдур сярысь арлы быдэ шараяськись докладэн вераськоз. Солэн ивортэмезъя, кивалтон но ваньбурет удысъёсын элькунмес бадӟым воштӥськонъёс витё. Со сярысь Александр Бречалов ивортӥз Удмуртиысь йӧскалык огазеяськонъёслэн азьветлӥсьёсынызы пумиськонын. Люкаськемъёс малпанъёссэс, сюлмаськонъёссэс веразы. Уноез соос выжы калыкъёслэн ужпумъёсынызы герӟаськемын ӧй вал. Вераськон мынӥз огъя шаерамы улон-вылон сярысь. Кылсярысь, армян диаспоралэн президентэзлэн Мнацакан Аракелянлэн верамезъя, пӧртэм инлыко семьяосысь нылпиос одӥг кадь тренировкаосы ветлыны мед быгатысалзы. Со ачиз тренер. Аслэсьтыз учырзэ вера: ӵемысь начар семьяос уг быгато нылпизэс спортэ сётыны. «Пор» огазеяськонлэн кивалтӥсез Анатолий Радыгин пусйиз: Каракулино ёросысь Усакла гуртын 73 пиналъёссы, но отын нылпи садзы но, школазы но ӧвӧл. Трос пол вазиськылӥзы ёрос кивалтӥсьёс доры, нош отысь татчыозь элькун тӧрлыке вазиськонъёс вылымтэ на. Александр Бречалов та но мукет ужпумъёсты сэрттыны-пертчыны оскытӥз. «Кышкыттэмлыко но ӟечлыко сюресъёс» федерал ӵектос улсын туэ 12 элькун трассаос выльдӥськозы. Кылем арын вал укмыс. Та вакытэ соослэсь тӧлъемзэс эскеро ӧнерчиос. Ӧнерчиос эскерон приборъёсын Ижкар-Воткинск сюрес вылын. Та вить иськемъем сюрес кылем арын «Кышкыттэмлыко но ӟечлыко сюресъёс» федерал ӵектос улсын лэсьтэмын. Лымы шуназ, асфальт куасьмиз. Ӵапак вакытэз эскерыны. Вераны кулэ, али ӧнерчиос элькунысь вань выль вӧлдэм тӧлъем асфальтэз эскеро. Соос шаерамы укмыс. Ӝынызэ ортчизы ини, куд-ог шекъёс пусъемын. Кылсярысь, Ижкар-Воткинск трассалэн дурыз улыго луэмын. Сое подрядчик 30-тӥ куартолэзёзь тупатыны кулэ луоз. Гарантиен лэсьтэм вань сюресъёслэн шекъёссыя предписаниос гожтозы. Выльысь тупатъям бере гарантиез нош азьланьтозы. Кун Кенешысь депутатъёс дурбасьтӥзы Артём Николаевез Удмуртилы выль прокуроре юнматон понна. Ужпум эскериськиз элькун парламентлэн азьвыл чакламтэ сессияз. Отчы вуылӥз Светлана Пикулева. Элькунлэн прокурорез воштӥське катрадлык куремъя. Одӥг мурт та интыын 10 арлэсь кема ужаны уг быгаты. Сергей Пановлэн ужан дырыз ортчиз. Выль кандидатураез ӵектӥз Россилэн валтӥсь прокурорез. Артём Николаев вордӥськиз Казаньын. Али со ужа вал инкуазез утёнъя улосвыл куспо прокурорлэн воштӥсез луыса. Со ужамын Татарстанын, и ми вераськимы сотысь депутатъёсын, кудъёсыз ӵошен соин тоже ужазы, умой отзывъёссы, что со тоже валаса ужа, и, шуом, вникать каре со вопросъёсы, кыӵе вопросъёс вань, и, шуом, кызьы верало, с плеча рубить уг кары. Лушкем куара сётон пыр сессие лыктэм ваньмыз ик депутатъёс ӵектэм кандидатура понна дурбасьтӥзы. Табере выль уж интые сое юнматыны кулэ Россилэн азьмуртэз. Нош Удмуртиысь парламентариос вуоно кивалтӥсьлы асьсэлэсь сӥзёнъёссэс верало ини. Нимысьтыз саклык висъяно депутатъёслэн вазиськонъёссылы. Ми ведь отын ум куриське асьмелэсь мар но ке но решать карыны адямиослэсь, лыктэм адямиослэсь, асьме элькунын улӥсьёслэсь проблемаоссэс гожъяса лэсьтӥськом депутатский запросэн. Соин ик мон верай, чтобы ӵектӥ туж внимательно, особенно депутатский запросъёсты учкыны. Потому что дальше адямиослы обращаться карыны некытчы луоз. Адямилэсь эрикрадъёссэ утён прокуратура понна котьку нырысетӥ интыын луыны кулэ, шуиз Артём Николаев. Со депутатъёсын огъя приёмъёс но ортчытъяны дась луэмзэ вераз. Валтӥсь ужпумъёс пӧлын озьы ик уждун тыронъя, тазалыкез утёнъя, дышетонъя, коррупциен нюръяськонъя катъёслэсь быдэсъяськемзэс чаклан. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таяз толэзе Россиысь жилищной кодексэ воштон-ватсанъёс пыӵазы. Табере юртъеръёслэн кузёоссылы луонлык кылдытэмын шуныт, тыл но ву но мукетсэ сётӥсь огазеяськонъёсын шонерак огкылъёс юнматыны. Удмуртиын та амал ужа ни ке, куд-ог Россия улосъёсын со паськыт вӧлмемын ӧй вал на. Куд-ог учыръёсы, например, пичи управляющий организациосын яке товарищество собственников жилья, куке адямиос асьсэлы кылдыто, соослэн ӧй вал луонлыксы асьсэлы инициативно, шуом, сыӵе прямой договоръёсы потыны. А та вакытэ али общий собрание ортчытыса собственникъёс быгато сыӵе кутыны решение. 21-тӥ оштолэзе Россиын интыосын ас коже кивалтонлэн нуналэз. Пичи Пурга ёросын солы сӥзем ужрадзэс выль сямен ортчытозы. Ёросысь депутатъёс, гурт старостаос но поселениослэн тӧроосы Куреггуртэ люкаськозы. Татын нырысетӥосыз радын асьсэлэсь коммерци лысьтэм огазеяськонзэс кылдытыны быгатӥзы. Лыктэмъёсты ужан амалъёсынызы тодматозы. Уж выль, элькунын ушем ке, даже Россиын но рос-прос сыӵе кылдытэм организациос, ну, чиньы но ёман ӧвӧл, уг быгато сое организовать карыны, сое кылдыто ке но сыӵе некоммерческой организация, кӧня ке активистъёс гинэ люкаськыса кылдыто, а татын лыктӥз быдэс гурт, весь вань избирательёс люкаськыса, паспортэн регистрироваться кариськыса, сыӵе тӥни организация кылдытыны быгатӥзы, соос асьсэлы девиз шуизы: ужаськом ке, ужаськом ваньмы. Ижкарын улӥсьёс жуг-жаг утялтонын ӵошатскозы. Шутэтскон нуналъёсы «Зелёный паровоз» мерлыко огазеяськонлэн кичӧлтэмезъя Ворошилов урамысь писпу арамаын тунсыко ужрад ортчоз. Отчы пыриськыны быгато шоркарын улӥсьёс. Со понна ньыль адямилэсь команда кылдыто. «Чылкыт кар» — тазьы нимаське федерал ӵектос. Элькунын со нырысьсэ ортче. Ужрадэ пыриськисьёслы кулэ луоз ӵошатскыны. Кыӵе команда ӝоггес октыны, калтыны быгатоз нюлэскысь жуг-жагез, чылкытгес кароз арамаез. Быръемын луозы вормисьёс. Нырысетӥ, кыкетӥ но куинетӥ инты понна дуно кузьымъёс дасямын, иворто ужрадэз ортчытӥсьёс. Шаерамы азьланьтӥське тулыс бусы ужъёслы дасяськон. 1-тӥ куартолэзёзь ваньмаз гурт возёсъёсын техосмотръёсты ортчытоно. Техника туннэ нуналлы 90 процентэз тупатэмын. Тырмыт ворттоно на эстӥськон, удалтытӥсь сылалъёс. Валентина Русаева азьланьтоз. Эгра ёросысь Зура агрокомплексын техосмотрзы ортчемын. Тулыс бусыосы потон техника дась ужаны. Гуртоос али сое лэсьтон-тупатъян ужъёссэс быдэсто на. Техосмотр ортчиз, прицепной техникамы каллен дасяське, посевнойлы то потом, кӧня кулэ, ваньзэ кизёмы. Но кыӵе утялтыны, кызьы ми сое утялтом, али вераны секыт. Зура агрокомплекслы 1800 гектарлэсь ятыр муосты гыроно-кизёно. Вунэтоно ӧвӧл кун тӧрлыкен пуктэм ужпумез: лудъёсты пичиятыны уг яра. Озьы кылдэм югдурез лыдэ басьтыса, ужъёсты али пӧртэм сямен радъяны тыршо. Большинство турынэн кизем, сочный кормъёс кулэ толлы. Зерноез капчигем, как бы, басьтыны но, маран но. Но утялтон зерно секыт. Таӵе туала улонэн тань ГСМ дуно луэ, йӧл синэ. Зерновоез утялтыны секыт, куасьтыны секыт, топливо дун бадӟым. Огъя тулыс бусы ужъёслы дасяськон огсыр мынэ, ивортэ элькунысь гурт удысъя но сиён-юон поттонъя министерство. Котьку сямен, ужъёсты дыраз но вакчи дыр куспын лэсьтоно. Но одӥг ар но ужъёс капчиен гинэ уг радъясько, шуэ Михаил Усков. Шуг-секытъёс бусые потэм бере но кылдыло. Бусыын самой секытэз ма луоз на. Бусы ужъёс. Техосмотрез тани ортчимы, шуизы ини но. А, техосмотрез ортчим. Шугез-лекез ӧвӧл, ортчиськом кадь ле. А мар шугез? Запчасть ваё. Бусыын мар? Ужанэз самой секытэз. Мием сямен ик, туэ гуртоослы 1 миллион 30 сюрс гектар муосты гыроно-кизёно луоз. Ку кутскозы тулыс бусы ужъёс, али вераны секыт на. Тодмо мукетыз: гуртоос азьын сылӥсь ужпумъёс дыраз но кулэезъя быдэстэмын луозы. Валентина Русаева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тракторен ветлыны, сваркаен лякыны, кышъяны, сиён-юон дасяны — ваньзэ та ужъёсты тупатэм куронъёсъя быдэстыны тыршизы Ижкарысь гурт удысъя академиысь вуоно ӧнерчиос. Дышетсконниын профмастерстволы сӥзем конкурс ортчиз. Бадӟым улонэ вамыштон азьын егитъёс понна усто эскерон. Та сярысь рос-прос Татьяна Трофимова азьланьтоз. Дорожный просветсэ ми регулировать кариськом, азьло тракторез ӝутӥськомы, сэре болтъёссэ открыть кариськом и под нужным углом пуктӥськомы. Гурт удысысь вуоно ӧнерчиос Влад Васильев но Сергей Векшин пӧртэм командаосын вожвылъясько. Но эшмылкыдын ог-огзылы юрттыны тыршо, ортчемзэ тодазы ваё. Каждый адямиос мармесь ук. Кужмоесь по дисциплине, и соос ведь люкамын, Вот кин кинлы быгатэ, мае лэсьтыны со быгатэ тросгес, и нош тӥни со люкаськемын команда. Сергей Векшин понна техникаез тодон нырысетӥ интыын. Ӧнерзэ со механик луоз. Мылкыдыз вань улонзэ гурт удысэн герӟаны. Гуртлы оскымон кужым но лэчыт визь котьку кулэ луозы. Татын валато, кызьыгес дышетыны техникаез, валаны сое, кызьы мар регулировать каронъёсыз вань, кызьы сое заводитыны, кызьы лэсьтыны, ваньзэ сое дышето. Ижкарысь гурт удысъя кун академиын конкурс умой сямлы пӧрмиз ни. Котькуд ар ортче дышетсконниысь тужгес бадӟымез агроинженерной факультетысь студентъёс пырисько. Та вакытэ отын 600-лэсь уно егитъёс тодон-валан басьто. Кин гуртын ужа, соослы кулэ не только специалистъёс, кудъёсыз йылынызы быгато ужаны, кылынызы, а кулэ именно соос киынызы но асьсэос мед быгатозы ужатыны. Со техникаез, современной техникаез, и асьсэос мед быгатозы, шуом, сиён-юон пӧраны, возьматыны кызьы быгато. Вот тӥни соин ик ми та ужрадэз котькуд аре ик тупатӥськомы. Огдыре уж пӧзе сиён пӧран интыын но. Татын кузёясько нылъёс гинэ. Командазэс вормонлы матэгес карыны тыршо вуоно технологъёс. Мон лэсьтӥсько блан-манже. Со желатинэн. Али мон поно цукат. Шонер лэсьтыны сиёнэз, ческыт лэсьтыны, а собере сое ещё шонер и чебер адямилы сётыны, ӝӧк вылэ понны, быгатонлыко кулэ. Конкурслэн йылпумъянъёсызъя тужгес усто команда шараяськоз. Кызьы возьмато таӵе ужрадъёс, вормонын валтӥсез — уж вылын тодон-валанэз ӟеч возьматон, практика бордын ужлэн азинлыкез но. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Быдэс Россиын пусъё синпелетъёсты но историен герӟаськем интыосты утёнлэсь калык куспо нуналзэ. Юнматэмын со культурая но история объектъёсты но интыосты утёнлы саклык висъян вылысь. Шаерамы кык но ӝыны сюрс пӧртэм синпелетъёс. 350-эз соос кун ласянь нимысьтыз утьыса возисько. Пӧлазы вань быдэс дуннелы но тодмо луыны быгатӥсьёсыз. Удмурт калык понна дуно но дано синпелетъёс, историен герӟаськем интыос ӧжыт ӧвӧл. Котькудӥз сьӧрын история, калыкмылэн ортчем сюресэныз герӟаськем тодон-валан. Соос вашкалаеныз герӟет возё, вунэтыны уг сёто. Нимаз инты басьто данэ потэм адямиослэн улэм коркаоссы, музей-юртъёс. Воткинскын Пётр Чайковскийлэн, Дэбес ёросын Геннадий Корепанов-Камскийлэн, Алнаш ёросын Ашальчи Окилэн, Геннадий Красильниковлэн, Шаркан ёросын Григорий Верещагинлэн, Вавож ёросын утьыны тыршо дано улосчизылы Кузебай Гердлы сӥзем юртэз. Удмурт театрлэн сцена вылаз шудӥзы Коми элькунысь крезьгуръя но драмая йӧскалык театрысь артистъёс. Удмурт учкисьлы соос возьматӥзы кык спектакльзэс но нылпиослы дасям выжыкылзэс. Сыктывкарысь театр асьме доры вуылӥз «Большие гастроли 2018» федерал программа улсын. Нылпиос шумпотыса пумитало «Ксюша но инопланетянин» выжыкылысь геройёсты. Удмурт театрлэн сцена вылаз мынэ коми театрлэн спектаклез. Россиысь театръёс куспын герӟет луиз «Большие гастроли» федерал ӵектос. Котькуд артистлэн, театрлэн потэ возьматэмзэ, спектакльзэ мукет улосъёсын но, мукет городъёсын но. Соин ик та проект сётэ сыӵе луонлык воштӥськыны, адӟыны мукет театръёсты но. Сое возьма, со не только умой, шуом, артистъёслы, художественный персоналлы, со озьы ик умой на учкись калыклы но. Выль ар азьын удмурт театр та программа улсын вуылӥз ини Марий Элэ но Пермь улосэ. Артистъёслэн мылкыдзы умой кылиз. Мон малпамъя, со бадӟым опыт, дыр. Малы ке шуоно, куке аслад театрад тыныд даже борддоръёс но юртто, шуом, отын мурт борддоръёс пичиак сак кариськыны косо тонэ, чакласькысагес шудыны, шуод ай, малпаськысагес, тыршысагес, шуод-а, мар-а. Ну и учкись но, куке уже тынад тодмо учкисед ӧвӧл, пичиак секытгес ке но, туж тунсыко шудыны. Коми артистъёслы но кельшиз удмурт сцена. Покчиосты сяна, соос эшшо кык спектакль возьматӥзы бадӟымъёслы. Миям зэв ёна кажитчиз ворсны тае театраз. Артист Сергей Туркин мылкыдзэ коми кылын вераз. Туж ӟеч пумитазы, туж умой мылкыд кылиз тӥляд учкисьёсыныды, пумиськыса шуиз со. Куартолэзе Комиысь крезьгуръя но драмая йӧскалык театрлэн сцена вылаз шудозы удмурт артистъёс, нош инвожо толэзе артистъёсмес витё Карелиысь Петрозаводскын. Светлана Добрякова, Светлана Кибардина, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ таин ваньмыз. Ӟеч луэ.